Акшам шерифлерiniz hayırlı olsun aziz teleseyirciler. Siz haberler informasyon programmasını seyir etesiniz. Studiyada men Alime Kaybulayeva çalışam. Peşimdeki saatқа böyle malumat endi hazır. Ruslan Balbek Karasuv Bazar rayonunda gражданларынан kabul etti. Yıldız Mecmuasının muadiriyet heyetinin toplaşığı olup geçti. Rusya Prezidenti Vladimir Putin emir imzaladı. Ona binaen Kırım Cumhuriyeti'nin prokuroru vazifesine Oleg Kamshilov tayinlendi. Vesika hukuki malumat boyunca resmi internet portalda derç etildi. Emirde berilgen malumatqa ko'ra Oleg Kamshilov 5 yıllık muddetke tayin etildi. Bundan gayrı bu vesikada Akhyar boyunca Rusya Sletkom Taqiqat idaresinin rehberi vazifesine general-mayor Viktor Tanifanı tayin etilgen akta yazıla. Rusya Federatsiya Devlet Dumasының mebusi Ruslan Balbek nevbeteki sefer gражданлар kabul etilivini geçirdi. Tedbir Karasuv Bazar rayonunun Единая Россия fırkasının reisi Dmitriy Medvedev'nin regional cemaat kabulxanesinde geçirildi. Bu haqda biz zemlevxamızda. Gражданлар реабилитацияқта справкалардың Верусия гражданлығыны әлді етмелері әмді топрақ мәселесі ән сық раскелген суалердір. Карасув Базар районын сәкені Гүлнара Аблякимовға девлет тарафындан сатын алмақ үшін ешбір мескен тапылмай, оның вестихалары олғанына бақмадан. Гүлнара Аблякимовның айлесі 5 инсан яшай, олардан 3 бала, бірісі сақат. О ана бабасынен яшай, bu evde de 14 insan umuriyeti. Bu vaqtqa qadar o Karasuv Bazar rayonunun küçük burunduk koyunu yaşaydı. Bu mesken resmileştirgen edi ve 11 yıldan son ev sahibi mahkemege ariza tezdi ve onu endi. Netice koranta evsiz kaldı. 12 yıldan birli kadın mesken elde etmek için nöbette tura. Я обратилась с проблемой то, что мне нужен выкуп жилья. Я стою как внеочередник. Я сегодня предоставила эту справку в ВКК, что я внеочередник. И вот к смете в этом году, в первом полугодии, я надеюсь, должен быть выкуп жилья. И как Руслан Исмаилович мне сказал, иншаллах, к смете, чтобы я их пригласила всех на чашечку кофе. Өз небетінде Девлет Дума мебусы Руслан Балбек айтты ки, Гүлнара ханымның қорантасына якын вақытта мескен еле темен нәтижелегенде ишандырды. Обеспечение жилья путем выкупа. В этом году данная гражданка будет обеспечена. На тот период, пока будут выполнены все необходимые процедуры, будут изысканы внебюджетные средства для того, чтобы семья, среди которых есть ребенок-инвалид, чувствовала себя комфортно, ну и не осталась на улице. То есть вот такое вот нелинейное решение было принято сегодня. Энвер Аметов bu qabulға oğlu ile keldi. O gражданлық meselesini çizmek ricası ile müracaat etti. 2014 senesi o kurantısının Özbekistan'da Kırım'a koçup gelgen edi. Ama vesikalarını elde etip olmağına için vatanda tolu şekilde inkişaf etip olamay. Мы просим Руслана Исмаиловича, чтобы с его подачи был разработан закон об облегчении именно не на общих основаниях, потому что а облегчение именно для народов депортированных получения гражданства Российской Федерации. Вот. Потому что мы специалисты, мы спортсмены, мы хотим приносить пользу России. Вот. И за этих вот формальностей, за вот этих вот документов мы не можем этого делать. Энвер Аметовның oğlu Марлен Өзбекистанда боксері оғырашқан екен. Вечоқ медаль ве мүкафатларны elde etken. Kırımға көчкен son o өз әрекетini devam etip, Cumhuriyetке çok fayda kirmege istey. Ama bu işlerini uğraşmak için Rusya Federatsiyasının vesikalarını tezce elde etmege istey. Здесь учусь в железнодорожном техникуме в Симферополе. У меня отличные оценки. Только у меня одно нуждение, что вот нету гражданства. И было бы гражданство, лучше было бы. А у меня сейчас, считаю, человек без рук. Сюда на свою родину приехал жить, помогать как-то поднимать свою страну потихоньку. У меня есть желание как-то. Ну, пока что у меня никак не получается. Это сам решает документы, бумажные дела сейчас. Esasen gражданлар прописка ve gражданлық meselelerinden bağlı sorularına müracaat ettiler. Rusya Federatsiya Devlet Dumasının mebusu Ruslan Balbek aytты ki, en esas mesele bu Kırım sakinlerinin yaşayışını engelleştirmek. Endi o bu sualını Rusya parlamentinde seslendirecek. Şimdi Devlet Duma binasında endi gражданлық meselesi sadeleştirmek için hukuki aletler, kanunlikalar bakla.
После принятия данного закона будет у нас возможность урегулировать этот вопрос, потому что в целом по Крыму около 5,5–6 тысяч человек, которые еще с украинского периода имеют гражданство Узбекистана, Казахстана, Таджикистана. Естественно, мы зачастую сталкиваемся с такими правовыми казусами, когда ближайшие родственники, близкие родственники имеют уже гражданство Российской Федерации. Люди находятся в таком состоянии, когда не могут получить это гражданство. Считаю, что нужно немного просто подождать. В ближайшее время у нас результат будет инструмент. Эмде Русия Федерациясы Девлет Думасының мебусы Руслан Бальбек кайдетти ки бу канунлыйга биринчи бакылажак сараларында турганын назарда тутарак. Бу жерян тестиштирилжек. Бу канунлыйга кабул төлөөнүн вакытта тезден бели олажак. Асан Абибулаев, Асан Зивадинов, Миле телеканалы. Украина Русияны Кара деңиз үстінде учак атылуында кабатлады. Украин президентінің матбуат катибы Святослав Цыголка білдірді ки, идман учу вақтында наклия учағына қаршы атеш ачылған еді. Украинаның Мудафа назирлігінде айталар ки, Ан-26 учағына оқ силясы иле аттылар. Русия Федерациясының Мудафа назирлігі оз тарафындан Украин тарафқа наразылық білдірді. Девлет Дума мебусы Руслан Бальбек кайдетті ки, Украин Ан-26 учағы атылған ақта білдіререк, ресми Киев халқара малюмат күн тәртібінде оз еріні қайтармаға тырыша. Руслан Бальбектің сөзлеріне көре, Украина озыны бойле алып барғаны үшін, комшу мемлекетлер үшін отелікеге чевірле. Политическое поведение киевского режима обусловлено тем, что занимаются таким политическим шантажом. Как только Украина выходит из международной информационной повестки, начинаются всевозможные провокации на границе с Крымом, либо активизация на Донбассе. Второй важный аспект, именно с учетом того, что данная провокация со стороны киевских властей связана с активизацией на Донбассе, когда уничтожаются мирное население в республиках ДНР и ЛНР. То есть это также и один из способов отвлечения внимания мнимой российской угрозой. То есть моделирование таких искусственных конфликтов, способ для киевских властей попасть в информационное поле и, естественно, показать антироссийским силам в мире, что есть еще востребованность и, естественно, получить очередной транш. Украина президенті Петр Порошенко мемлекет НАТО тешкилятына кірмесі бойынша референдум кечірмеге ниет ете. НАТОның сабық генерал катибы Андерс Фок Расмуссен эвел білдірген еді. Альянсқа кіру бойынша критерийлерге етмек үшін Киевге чоқ вақыт керек олажақ. Кечкен барде Еврокомиссияның башы Жан-Клод Юнкер Украина якын 20-25 ел девамында ЕС ве НАТОға қошылып оламайжағыны белгілеген еді. Мутехасыслар әмде қайдетелер ки, НАТО территориаль давалары олған мемлекетлеріні қабыл етмей. Украина есе Қырымға идея ете. Ярымада 2014 сененің март айында референдум нәтижелері бойынша Русияге қошылған еді. Едіқұйы районының қият көйінде яңы сув қолесіні чалыштырдылар. Едіқұйы районында сув иле темин етлөв меселесі девамлы вақыт чезілмеген қалайды. Ләкин яқында бұл су алгерінден қыбырда башлады. О вақыт сув чуқул койының сәкелеріне берілді. Бүгін есе қият кой сәкелері үшін бақтлы күн олды. Чуқул койының сәкенлері су меселе аққында яқшы білелер. Айша Жанаева айта ки чоқтан берлі тамам су құллесі олмағаны бұл койның эсас меселесіне чеверілді. Көлелер адди турмуш ихтияджылар үшін чоқча су азырламаға тырыша еділер. Но на сегодня очень бы хотелось, что вода у нас была ежедневно по системе, чтобы не было каких-то затруднений, чтобы никто не чувствовал ущемления воды, потому что сегодня вода – это все. Это наш быт, это наше хозяйство. Вот в таком плане, конечно. Бойле чоқтан бекленілген вақия еле сәкенлеріні Девлет Дума мебусы Константин Бахарев қайырлады. О қайдетті ки енді бұтын көйде су олажа. Қайдетмелі ки мақсади программа черчевесінде Едіқұйы районында су борулары ерлештірілген басым станциялар ве су құллелері тікленілелер. По Варовскому сельскому поселению объем средств, которые освоены, были выделены из резервного фонда Республики Крым, были освоены, составляет около 3,5 миллионов рублей. В целом на улучшение ситуации с водоснабжением в Ленинском районе из резервного фонда было выделено более 25 миллионов рублей. Все эти средства на сегодняшний день практически полностью освоены.
Мы закончили уже работы в Виноградном, мы заканчиваем работы в Семисотке. Кроме этого, планируется завершить работы в Батальном. Энді атты койның ең кенже сәкенлері су еле мәселелерден құртылacaklar. Орленок бала бақшасында шымдықы вақытта 40 кенже тәрбиелене. Сөз сырасы яқында мұнда тамир кечірілді. Мудир Анна Баби тариф етті ки, муэсесінің екінші қаты енді тамир етілді. Бұл сене бинаның дамыны деніштірмеге, тедбірлер салонына ве ичкі удаларына тамирлемеге планлаштыралар. Лейха смета весекалар енді азыр. Первое самое – это открытие актового зала, даже несмотря на ремонт крыши. И ремонт его своими силами, со своего бюджета. Мы делаем актовый зал, и выпускной уже происходит в большом красивом зале с нашими детьми, мамами и выпускниками. Второе – это ремонт крыши. В течение, наверное, весны, я так думаю, это запланировано, это произойдет. И до сентября месяца, я думаю, это несложно будет отремонтировать нашу столовую. Вода к нам подведена. Да, кечкен сене еді қойы районының көлелерінде кварталлардаки ағларының капиталь тамир етулевіне Cumhuriyet бюджетінің резерв фондындан 75 миллион рублей айрылған еді. Бұл себептен 5,5 бен сакен стабиль шекілде сувейлі тімен етілежек. Султания Сидакаева, Энвер Аблязис, Миллет Ичун. Кырым елбашчысы Сергей Аксенов мемурларны ведевлер шурасының мебусларны 2 ай девамында шер içinde cemiyet наклиесінде юрмеге мечбурламақны тевсие етті. Оз тевсиесіні о беледие тешкилетларының мемуриет башларынен кечірілген топлашувкет шатында сеслендірді. Кырым пайтақтында ақшам саат 8-ден 11-ге қадар cemiyet наклиесінің ішіні елештірмек бойынша Ахмеджит мемуриеті бір шей япмағаны себебінден Cumhuriyet башы бойле қарарға келді. Депутатский корпус и исполнительная власть чем-то интересуется, я имею в виду, ну хоть промониторить и какие-то предпринять шаги, собрать этих перевозчиков, но в конце концов, вот люди пишут, неплохо бы, чтобы должностные лица подежурили на этих остановках, вообще все с нами вместе вот утром, и посмотрели, как ходит расписание. Вот и кто сможет в мороз минус 13 выстоять 40 минут, ему медаль после этого надо будет давать. Ну просто-напросто, хоть кто-нибудь там интересуется этими вопросами, скажите. Рефат Чубаров аскер батальонның арбилеріне ваде етті. Арби қысымға ресми номер берілежек. Бұл ақта екунленмеген Қырым қамачавының тешкілятшысы Ленур Ислямов иштимай ағларда о сайфесінде язды. Аскер батальоны Қырым ве Украинаның Херсон вилаетінің сыңырында ерлеше. Тешкілятшылар өзлері оны батальон смертников деп адлайлар. Қайдетмелі ки, Украина кеметі аман-аман бір елдан берлі аскер батальонны танымақтан қачалар. Оның ады илекте хакида чоқ кешіфлер учақларының бірінші көтерілуі, Шимали Кутуптан Москвадан Ванкуверге бірінші доғру учувлар бағлы. Бүгін Валерий Чкаловның доған күнінден 113 ел тола. Бұна бағышланған тедбір Ахмеджитнің Совет деврінің 2 дефа қараманы Аметхан Султан адыны ташыған аэроспорт клубында олып кечті. Бұл ақта бізім левхамызда. Юксеклік, сурат, маневр бұл Валерий Чкаловның барысы бұл мешір сөзлеріні тамам уйдырды. Авиация оның арзусы олды. Совет деварының 2 дефа хараман Аметхан Султанның адыны ташыған аэроспорт клубта хатыра тедбір кечті. Оның кетешатында перемена адлы мейданның уйкен авиацион мудиры Леонид Адаев Мусафарлер үшін учув нумайыш етті. Мы продолжатели того, что делало то поколение. И нам сейчас, мы уже тоже дошли до такого возраста, что мы должны передать молодежи. Мы стремимся к этому. Клуб у нас работает для этого, передает молодежи. У нас сейчас на данный момент много парашютистов выполняют парашютные прыжки. Развита, очень сильно развита. Одна из лучших в России авиамодельная лаборатория, управляемая Виталиком Саулюком. Бүгін Совет деварның хараманы сынавжы учуджи эфсаневи пилот Валерий Чкаловның хатарасына анмақ үшін мектеп талебелері, студентлер, кенжілер, әмді февхуляде вазиет назерлегінің хадимлері келділер. Бүгін олар ос яны вертолетны тағдым еттілер. Әрістеген адам вертолетының ичкі құрылышыны огрене білді. Сегодняшний полет мы посвящаем именно этому празднику. Совпало так, что мы позавчера получили новый вертолет, который вы сейчас видите. В первую очередь хочет выразить благодарность командованию Южного регионального центра МЧС России о том, что они проявили такую заботу о нас и нам дали новый вертолет. Вертолет оборудован уже новейшим
значит, оборудованием, которое пилотажно-навигационное оборудование новое, установлены фары для работы ночью, имеется прожектор. И я думаю, что наши пилоты, которые сейчас дежурят в системе авиации МЧС в Крыму, выполнят все задачи, которые перед нами стоят по чрезвычайным ситуациям. Клубта 1931 сенесі яратылған еді. О вақыт бұл оқув мөсесі пек рахбетлі Мудафа емиет ташып 1941 сенесіне қадар çalışты. 2013 сене авиацион клубыны ғайрыдан жанландырып башладылар. Әнді чоқысы яшлар өз арзуларыны еріне кетіре білелер. Оларның учуджы парашютист олмаға имкенлары бар. Зарем Абкеримова зембілі лесі чыравларнен бір елға қадар оғырашқанына бақмадан әрсефер бұны мемнуниетле беджері. Зареманың фикрінже авиацияға севги балалықтан ашлана. Мы как бы приучаем, стараемся приучать детей с детства, чтобы они знали, что такое вообще летчики. Ну, как бы все дети мечтают быть летчиками. Привели, показали макеты маленьких самолетиков. Мы возложили цветы, но все-таки это память, мы должны об этом знать и помнить историю, потому что если мы не будем этого делать, потом это все забудется. Женктен evvel 10 yıl devamında çalışkan klub binlerce mütehassıslarını hazırladı. Onların çoğusu Ulu Vatan Cenkinin harbi hareketlerinde iştirak ettiler. Klubun 11 terbiyecisi ise Kahraman unvanına nail oldular. Onların arasında Sovet Birliği'nin 2 defa kahramanı sınavcı uçucu Ahmethan Sultan o çoğusu köreşlerde iştirak etti. Onlardan birisi Stalingrad uruşu oldu. Tamam onun ketişatında Ahmethan Sultan uzunu as olarak gösterdi. Bugün bütün memlekette Stalingrad күрешінің 100 yıllığını хайдетелер. Bu galebe bükülmegen izba, cesürlük ve kutlevi batırlıqның neticesi oldu. Sultaniye Medjid Edem Ismailov, Millet üçün. Kırım Devlet Filarmoniyasında bedi yolbaşçılarının matbuat konferensiyası olup geçti. Hatırlatamız, evvel sabık yolbaşçı Vladimir Nikolenko matbuat konferensiya keçirgen edi. Oşımdaki mudir Olesya Kostenko hakkında sert sözler seslendirgen edi. Bugün ise Filarmoniya xadimleri öz yolbaşçılarının tarafını aldılar. Mevzunu Safiya Şukurova devam etti. Бүгінгі күнде филармония инкишаф етті, оның мәди техники базасы яныланды. Артистлер үшін яны костюмлер алынды. Бұл денішмелер генераль мөдерінің ярдымынен олып кетштелер, деген фикірделер филармония хадимлері. Амма Кырым Девлет Филармониясының сабық беди ребері Таврический Благовест адлы камер хорының беди ребері Владимир Николенко башқа фикірде. Я очень бы не хотел, чтобы новый директор, не имеющий профильного образования, мало что понимающий вообще в искусстве, в музыкальном искусстве, в способах вообще формирования этого продукта музыкального, в путях достижения каких-то творческих результатов, учила меня и рассказывала, как жить, увольняла меня с работы ни за что, ни про что. Кырым ансамбльнын беди ребері Украинада ве Татарстан Жумхуриетінде нам казанған санатыр бабы Сервер Какура 15 ел девамында ребер оларақ чалышып, реберлік іші енгіл дегіл деп итираф еті. Олеся Владимировна проявила себя как бы с очень даже хорошей стороны, как руководителя, целеустремленный, внимательный, человек идейный, человек задачи задает. Я знаю, что это такое. Взять ответственность и коллективу, как бы коллектив, который тебе доверяет, ты несешь ответственность перед ним. Сегодня я считаю, что у нас нету таких проблем, которые можно было так озвучивать с такой вот трибуной. Слова «нет» я никогда не слышал от Олеси Владимировны. И все время идет нормальное взаимопонимание. Украинада нам казанған артист Кырым татар хайдарма ойын вегер ансамбльнын беди ребері Эльмира Налбантованың фикірінше артистлер чешет зидетлер или оғрашмақ керек дегелер. Я сегодня говорю открыто, что генеральный директор Крымской государственной филармонии, несмотря на то, что она менеджер, экономист и очень хороший стратег, она еще имеет очень хороший вкус и очень хорошо разбирается вот в творчестве. И у нее очень хорошие есть интересные проекты, с чем она может с нами поделиться и рассказать о них. Якында филармонияның беди ребері Владимир Николенко иштен башалғаны ақта, зенадашылары о өз вазифесini беджермейді, концертлерге келмейді дейлер. Я говорил на совещании художественных руководителей, когда было высказано о том, что
Речь о том, что не нужна должность художественного руководителя, шла задолго до этого конфликта в 2014 году, когда только происходило объединение многих коллективов в Государственной филармонии. И это действительно так. Речь об этом шла, это обсуждалось с руководителями, и они высказывали свое мнение, что эта должность не нужна. Ну, потому что есть художественные руководители, которые отвечают за репертуарную политику, за внешний вид своего коллектива и так далее, и так далее. Вот. И нужен всего лишь какой-то координатор. Должность художественного руководителя, она в принципе и не нужна была, потому что она заменяла его, эту должность спокойно, как и генеральный директор, и как художественный руководитель. Он у нас, как художественный руководитель Крымской государственной филармонии, у нас в ансамбле Хайтарма никогда вот за 8 месяцев не был, и никаких предложений не вносилось по творчеству. Крым Девлет филармониясының генераль мудиры Олеся Костенко яқын вақытта хавға ош чезілу жолыны тапар деген үмітте. Я надеюсь, что все, наконец-таки, все точки расставлены, все комментарии дали, все вопросы болевые и неболевые мы обсудили. И теперь надеюсь, что Крымская государственная филармония займется тем, чем должна заниматься. Мы будем готовить программы для наших зрителей, будем радовать их еще долгие-долгие годы. Бүгін Девлет филармониясында 420 инсан çalışмақта шымдыки керген вазиетке бақмадан филармонияда репетициялар кечі. Венді февральның 5-інде ансамблер өсерджелеріні яны программа иле ховандырмаға азырлар. София Шукурова, Ибраим Ганиев, Алишер Алимов, Миллет үшін. Гаспринский адыны ташыған китапханеде әдеби беди йылдыз мечмуасының муарирет эйетінің топлашуы олып кечті. Чоқ еллар девамында мечмуа абунежілерінің белі Қырым татар язычылары ve şairlerinin eserlerinden kuvandırıp gelmekte. Yakın vaxtları yanı sanның derç olunıvı beklenili. Yanı san başka sanlardan neyle ayrılacak? Bunu muhbirimiz Mavile Eyüp bile. Yıldız Mecmuası Kırım Tatar halkının variyatıdır. Başka neşriyatlarının beraberlikte mecmua Kırım Tatar edebiyatını ve tilini inkişafına silten beri. Bugünkü toplaşuvda muariret eyatının azaları 2016 senenin neticelerini, hususan sonki sanını müzakere ettiler. Kaydetmeli ki mecmuanın sonki sanı jurnalının 40 yıllığına bağışlangan edi. Bununla beraber toplaşuvda mecmuanın yanı sanının derç olunuvu için hazırlangan levhalar müzakere etildi. Esas mevzu bu 2017 senesinin birinci sanının münderecesi ve anda kirgen materiallar hakkında söz görüşetilecek. Bu sanıga 60 sayfalık hatıra böyle bir levhası kirsetildi. Riza Fazıl'ın işte hatırasına bağışlanan makaleler, onun şiirleri, onun hakkında hatırlaular, onun yapkan işleri hakkında levhalar kirsetildi. Endi ondan da gayrı işte jurnalımızın uzun böyle bir yönelişinde o devam etti. Nesir eserlerde Mediha Mambetova olacak, İsmail Kerimov'un Cay Köyü'nde bir gece olacak, son diaspora hayatından olacak neler işte uzun rubrikaların devam etti. Yıldız bu Kırım Tatar tilinde derç olungan dünyada yekeni edebi bedi mecmuadır. O yılda 6 kere neşr etili. İlk sanı 40 yıl evvelsi Özbekistan'da dünya yüzü gördü. Bu vakit devamında onun 235 sanı basıldı. Mecmuanın münderecesi özgün olması için muariret yetti. 2 ayda bir kere konuşup mecmuanın keçkin ve yanı sanını müzakere etiler ve yanılıklar kırseteler. Yıldız'da klasik edebiyatımızdan numuneler berildi mutlaka ve bununla beraber Zemanevi edebiyatımızdan da genç kalemlerinin eserleri derç oluna. Yani bizim klasik edebiyatımız ve bugünkü edebiyatımız aks etili jurnalın sayfalarında ve bu iş mutlaka devam edilecek. Yılda 6 sanı çıka, altın gibi bir sanı çünkü bizde başka edebi neşrimiz, edebi mecmuamız yoktur dünyada yekani. Dolsun ana tilimizde çıka. Kırım Tatar halkı vatanға avdet olungan son mecmuanın sayfeleri tarih ve edebiyatnen bağlı olgan malumatlarnen daha da zengilleşti. Şaksine Veliulayeva Kırımға 1989 senesi qaytdı. O vatan toprağının kıymetini yaxşı bile. Biz öz tilimizde okumak, laf etmek ve fikir yürsetmege borçlumuz. Yıldız mecmuası buna yardım beri, dey kadın. Yıldız jurnalı çok meraklıdır. Belli yazıcılarımızın eserleri var. Böyle gibi Riza Fazıl, Oriye Demova ve ilahi ve her bir Kırım Tatar horandasına
тевсие этем бұл журналны йылдыза абуне болсунlar. Бұл журналны чыгаран инсаннара чоқ тешекүрлер айтайым. Ве эллерinize салық. Алла сағлығыңызы берсін. Қайдет Мелеке Йылдыз мечмуасына абуне девам етті. Миллионершілерге қол тұтып абуне олмақ бұл халқымыздың боржыдыр. Мавилея Юпаким Бекиров, Руслан Хохлов, Миллет үшін. Илянға кечеміз февраль айының үчінде Девлет комитетінің мутехасыслары еді Құю районында адледжі консультациясыны кечірежеклер. Консультация Пушкина 22 соқағында мемориет бинасының 19-й одасында саат 12-де башланacak. Yazılmak için telefon 06-557-4-10-62. Şimdilik bu hepsi malumat olup geçken vakayalar hakkında daima haberdar olunuz. Ve gelecek haberler informasyon programmasını saat 20.30'da Neriman Tarsinova ile kaçırmanız. Biz ile olunuz yarınға kadar sağlıkla kalınız.